Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fe la mudille leh ve men yudlil fe la hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu tebareke ve teala fi muhkemil kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ayatun beyinatun makamu İbrahim ve men dehalehu kâne aminen ve lillahi alen nasi hiccül beyti men istata'a ileyhi sebila. Sadakallahul azim. Ürmetli cemaat, Allah Teala Quranda böyle buyura, O yerde ap-açıq nişaneler, ayrıca İbrahimniñ maqamı bar. O yerge kirgen ep amanlıqta olur, yoluna küçü yetkenlerin o evni hac etüvi, Allahnıñ insanlar üstündeki aqqıdır. Peyğamber Efendimiz de salâllahu aleyhi ve sellem de böyle degen, Ey insanlar, Allah sizge hacnı farz etti, hac yapıñız dep degen. Muhterem ve aziz cemaat, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başqa hadis-i şerifinde bizlerge buyura, dey ki, Buniyel İslâm alel hams. Yani, İslâm beş şeyin üzerinde qurulğandır. Bir bina gibidir. Eñ üstünde şehadet, Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ondan soñ dört tane tiregi bar. Bunlardan birincisi namaz, ekincisi oraza, üçüncüsü zekât ve dördüncüsü hactır. Bunlar tutalar, tireme kibi. Ve baqamız vaqıt, episi pek müim. Ne içün? Çünki baqamız vaqıt, namaz olsun, oraza olsun, onlar bedennen yapıla, vucudımıznen yapılğan ibadetler, zekât ise malnen yapılğan ibadetler. Amma hac em bedennen, em de malnen yapılğan bir ibadet. Namaz, oraza, zekât ömür boyu yapılması kereken ibadetler. Amma hac ömürde bir kere yapılması kerek olğan, farz olğan ibadet. Çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onı bir kere qılğan edi, yerine ketirgen edi ve oğa sorağanları da vaqıt bir kere dep aytqan edi. Er yıl aytsam sizge qıyın olur dep buyurğan edi Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Amma eger bir insan hac ibadetini doğru bir şekilde, ihlâsnen, bir tek Allah rızası içün yerine ketirse, o vaqıt bu bir qaç künlük ibadet insannıñ anasından doğğanı kibi ter-temiz günahlardan olmasına nasip ete. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi ihlâsnen yapılğan, hatasız yapılğan bir hac, hac-i mebrur dep aytıla ve hac-i mebrurıñ qarşılığı nedir? Cennettir. Bunıñ yanında hac bizim içün aslında ta Hazreti Ademden başlayıp, Hazreti İbraimge, Hazreti İsmailge qadar, ondan soñra Hazreti Hacernen bağlı mesele ve ta Hazreti Muhammedge sallallahu aleyhi ve sellemge, onıñ sahabelerine qadar ketken bir tarihiy yoldur, uzun bir yoldur. Çünki o bizlerge kerçekten Hazreti İbraimniñ ve Hazreti İsmailniñ teslimiyetini ögrete. Başqa ibadetlerde qayda olursañız oluñız, Auzu billahi mineşşeytanirracim dep aytarsıñız, şeytanı yanıñızdan quvarsıñız. Amma bir tek hacda şeytan taşlana, çünki Hazreti İbraim ve Hazreti İsmail öyle taşlağan ediler. Anda baracaq hacılar Safa ve Merve degen eki bayır arasında Hazreti Hacerniñ çapqanı kibi çapalar. Ve onlar bekleyler ki, anda Zemzemni de içecekler, Zemzem de o vaqıt peyda oldu ve o bereket peyda oldu. Ne vaqıt? Eger biz Allaha öz teslimiyetimizni köstersek, o vaqıt işte o hacıñ qıymeti ola. Hac nedir? Hac Allah'ın davetidir. Allahu Teala sizlerni çağıra. Ve hacılar anda barğanları vaqıt ne aytalar? Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Keldim, ya Rabbim, keldim, çağırdıñ, keldim men seniñ yanına. Bütün mal, mülk, er şey seniñdir. Bütün hamd sañadır. Seniñ bir ortağıñ, şirkiñ yoqtır, dep buyuralar. Ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanına köre anda olğan bütün terekler, taşlar da ne var olsa, o telbiye degenimiz ibadetke hacılarnen beraber qoşula. Hac nedir ki? Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ ruyasıdır, tüşüdir, tüşünde körgeni şeydir. Quran-ı Kerimde Allahu Teala ne ayta? Leqad sadaqallahu rasulehu ru'ya bil haqq, letedhulunnal mescidel harama, inşaallahu aminine, muhallikine ru'usukum ve muqassirin. Yani, Hazreti Peyğamberimizin ruyası haq oldı, doğru oldı, doğrulandı ki, musulmanlar mescidke emin bir şekilde, ışançlı bir şekilde kireler, bazıları saçlarını büs-bütün sıfırğa vuralar, bazıları da qısaltalar, dep buyura. Çünki hacqa barğan adam aslında ölümniñ bir tecrübesini yaşay. Taqvağa saip olması kerek. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Eñ yolculıqqa hazırlanasıñız, azıq deyler. Hazırlaysız bir şeyler, aştır, sudur. Amma hac içün hazırlanacaq eñ yahşı azıq nedir o? Taqvadır. Yani bir yaşayışnı tüşüñiz, biz taqvamıznı qazanamız, ondan soñ ölüm keldi. Ölgeniñiz vaqıt ne yapalar bizge? Üstümizge kefeni saralar, bem-beyaz bir qumaş. Hacğa barğan adamlar da aynı şekilde çırıl-çıplaq ola, eki tane qumaş üstlerine ihram degen şeyni kiyeler. Ondan soñ episi mahşerde olğanı kibi toplanalar, episi bir yerde olalar ve Allahu Tealâğa Arafatta, Arifede ne yapalar? Dualar eteler. Qıyın bir ibadet, qolay bir ibadet degil. Anda er kes bir, anda asıl qardaşlıq anda yaşana. Baynıñ, fuqareniñ farqı yoq. Qoquq qullanmağa bile olmay. Qoqlu sabun bile qullanıp olamazsıñız, yani ayırım olmasın degen şey. Ve ondan soñ işte saçları kesme meselesi bar da, ne vaqıt saçlar kesilse, o vaqıt urbalar avuşa. Amma anda da Quranda ne kese, kim başlarını tıraş ete sıfırğa, ondan soñ kim kestire. Ekisi de sayıla. Mümkün üçte birisini saçını kestirmege, mümkün büs-bütün sıfırğa vurmağa. Amma sıfırğa vurmaq, muhallikine ruusukum dep birinci keçe ve muqassirin ondan soñ kele. Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge keleler ve aytalar ki, Ya Rasulallah, qaysı daha yahşı, sıfırğamı vurayıq yoqsa öyle mi qaldırayıq degeni vaqıt, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, Kim sıfırğa yandırsa saçlarını, Allahu Teala onıñ günahlarını bağışlasın. Onlar kene soraylar, Kim sıfırğa Vursa, Allah onıñ günahlarını bağışlasın. Üçünci kere soraylar, Kim, dey, sıfırğa yandırsa, onıñ günahlarını bağışlasın? Dördünci kere soraylar, deyler ki, Kim qısaltqan olsa da, onlarnıñ da günahlarını bağışlasın, dep buyura. Onıñ içün, inşallah, Allahu Teala cümlemizge anda barmağa, bütün ibadetlerni yerine ketirmege nasip eylesin. Hacılar şimdiden anda hazırlanalar, Allahu Teala onıñ yapacaq dualarını qabul-mabul etsin. Biz ne yapacaqmız? Tabi ki, qurban, ağalarım, Nasip, qurban deyim, hac nasip işidir, qurban da aslında nasip işidir. Ve biz mında qalğanımız vaqıt özümizni oña hazırlaycaqmız. Yahşılar etecekmiz ki, Allahu Teala öz evine bizlerni davet etsin. Bir hikâye añlatmaq isteyim, bu olğan şey. Bir tane tabip Barıp da hacğa hazırlanğan, aqçasını, er şeyni hazırlağan, endi hacğa baracaq, yazılacaq. Amma hastanesine barğanı vaqıt, baqsa bir tane apay öz balasınen deyler ki, endi sağ oluñız sizge, biz ketemiz. O dey ki, qayda ketesiz, balanıñ tedavisi daha bitmedi. Dey ki, ne yapayıq, aqaymı işten qovdılar, endi mında tedavi körmege çaremiz yoq, dep ayta. O dohtor bara, o hacğa azırlanğan bütün paralarnı ketire, töley ana o balanıñ tedavisini. Özü dey, endi ne yapayıq, hacğa barmaycaqmız, dey. Bir kün keçe, telefon açalar, pek bay bir adam hacğa baracaq eken, onda yanında dohtor alıp bara eken, o dohtor da barıp olamağanı içün bu dohtornı alalar, onen beraber barıp kene de hacnı yerine kete, ketire. Onıñ içün araplarnıñ aytqanı kibi, Nasıbuke yusıbuke ve lev kâne tahtel cebel, yani siziñ nasibiñiz dağıñ astında bile olsa, sizlerni tapar. Biz de anda hacğa baracaqlar, hacılarnıñ qurbanları bilesiñiz, kesilecek. Onlar paralarını bereler, devlet onlarnıñ qurbanlarını yerine ketire. Biz de mında qalacaqmız. Qurban da yaqınlıq demek. Bir-birimizge yaqınlıq olsaq, Alıp da muhtaclara qolumıznı uzatsaq, o zaman Allahu Teala da inşallah bizlerge o derece yaqın olur. Bizim diniy idaremizniñ de, fondumıznıñ da yapqanı bir iş bar. İnşallah, keçen yılda olğanı kibi qurbanlar kesilecek. İstegenler öz hisselerini qoşa bilirler. Bu çalınğan qurbanlarnıñ etleri em medresemizge, em de muhtaclarğa dağıtılacaq, inşallah. Allahu Teala bu ibadetlerni qabul ve maqbul eylesin. Hoş oluñız ve kene de Aytamız ki, yani Allaha musafir olmaq pek müim bir şey. İnşallah hacılarımız eñ güzel bir şekilde musafir olıp dualar etip qaytsınlar ve Allahu Teala cümlemizni bütün hacılarnen beraber, keçmişlernen beraber cennetinde musafir eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil islâm. Barakallahu lekum vel mu'minîne vel mu'minât vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât inneke semi'un qarîbun mucîbud da'avât bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahil hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Resulina Muhammedin el emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safîh, feqâle azze ve celle min qailin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî, yâ eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk, Allahümme salli Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi. Ya'zukum leallekum tezekkerun. Oqanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, yahşılıqnı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Her türlü fuhşiyatlardan, çirkin işlerden, günahlardan bizlerni alıp qoya, tüşünip taşınayıq dep bizlerge ögüt, ders, nasihat bere.